Un jeune garçon né aveugle est considéré par le monde de la cultivation comme un trésor millénaire. Le rare cordao éthéré, qui non seulement attire de grands maîtres à s'agenouiller pour le prendre comme disciple, mais les pousse même à démanteler 3 grandes sectes juste pour trouver ta trace. Pourtant, lorsque tu intègres enfin une secte, tu découvres que celui qui t'apprend à frapper des piliers de pierre, ce vieil homme débraillé, est en fait l'immortel à l'épée en robe grise qui, à l'époque, anéantissait d'un geste les cultivateurs de l'âme naissante. Cité de Bélian, sur le continent de Kingien, empire de Daxia. Le vent glacial hurle en charriant des flocons de neige. Tu es recroquevillé près du lion de pierre à la porte arrière du manoir Zhao. Tes vêtements fins ne peuvent te protéger du froid mordant. Un bandeau de tissu noir couvre tes yeux, mais ne cache ni ton nez droit ni tes lèvres fines et serrées. À seulement 6 ou 7 ans, tes joues sont déjà si maigres que tes traits sont saillants. Grincement. La porte arrière s'ouvre soudainement. Puis, le bruit sourd d'un objet lourd qui tombe. C'est frère King? Tu te lèves précipitamment, secouant la neige accumulée. Un sourire se dessine sur ton visage bleui par le froid. Le manoir a encore jeté des restes. Tes doigts rougis par le froid tâtonnent dans la neige. Ton sourire se fige soudainement lorsque tes doigts touchent un corps glacé. C'est comme si tu tombais dans un gouffre de glace. Tu t'effondres à genoux dans la neige, tremblant. Tes mains explorent le corps. Quand tes doigts touchent cette cicatrice familière, tu retires ta main comme si tu t'étais brûlé. Sœur. Les larmes jaillissent. Et le sourire que tu forçais se brise en 1000 morceaux. Le vent du nord et la neige s'abattent sur ton corps raidi, mais ne peuvent plus réchauffer ce cœur gelé. Tu arraches ta tunique de chanvre déchirée pour en couvrir doucement ta sœur. Ton corps décharné est exposé au vent et à la neige, révélant les ecchymoses violacées sur ton dos, particulièrement frappante. Tes doigts gercés caressent en tremblant les cheveux de ta sœur. Et un murmure rauque s'échappe de ta gorge. Murmure. Mieux vaut être morte. Vivre est une plus grande souffrance. Tu fouilles longtemps dans la neige mais ne trouves que 4 sapèques de cuivre. 4 sapèques. La rage te consume. Il rogne même sur l'argent des morts. Ta sœur n'a pas eu de chance. Zhao Qing ajuste ses manches. D'un ton désinvolte. Prends l'argent. Et rentre. Ne meurs pas de froid ici. Tu arraches le bandeau de tes yeux. Tes yeux d'un blanc fantomatique fixent la source du son. Ta main droite s'avance lentement. Ta voix est basse. Mais tu ne peux cacher tes tremblements. Selon les règles, si un serviteur meurt, le maître doit verser 10 sapèques. Cet argent, c'est la dernière dignité de ma sœur. Le visage de Zhao Qing change brusquement. Il retire ses mains de ses manches. Petit aveugle. C'est 4 sapèques. À prendre ou à laisser. Il se retourne pour fermer la porte. À 6 ans. Tu te lèves soudainement. Ton petit corps déploie une force surprenante. D'un bond, tu montes les marches et saisis fermement son poignet. Rends-lui ce que tu lui dois. Zhao Qing baisse les yeux sur tes mains gelées et purulentes qui osent le toucher. Et fronce les sourcils de dégoût. Un éclair glacial passe dans ses yeux. Il t'attrape par les cheveux et te jette violemment en bas des marches. Boum. Ton petit corps s'écrase sur les dalles de pierre bleue. Sous la neige, on entend un bruit sourd à faire grincer des dents. Sale aveugle. Prends le cadavre et dégage. Zhao Qing. Le visage sombre. Crache. Si ce n'était pas ma bonté, je ne te donnerais même pas ces 4 sapèques. Il se retourne pour partir,
Mais le coin de son vêtement est soudainement saisi. Tu as rampé jusqu'à lui sans qu'il s'en aperçoive, agrippant fermement son vêtement. Ta voix est rauque. Rends-moi l'argent. C'est le prix de la vie de ma sœur. Zhao Qing lève le poing, mais se fige. Ses yeux blancs injectés de sang, bien qu'aveugle, lui glace le sang. Du coin de l'œil, il aperçoit le petit corps sans vie dans la neige. Finalement, il cède. Quelle poisse! Maudit-il. En maugréant, il te jette les pièces dans la main. Prends-les pour acheter un cercueil. Tu comptes les pièces? Impassible. Derrière toi, la porte claque. De l'intérieur, la voix arrogante d'un jeune homme retentit, Xiao Qing. Qu'est-ce que tu fabriques? Mon oiseau meurt de faim. J'arrive. Jeune maître Yuanlin. Ce n'est qu'une servante qui est morte. La voix est pleine d'indifférence. Dis à cet aveugle de déguerpir qu'il ne souille pas mon domaine. Tu restes assis sur les marches, tes yeux vides fixés sur le ciel gris, serrant les quelques pièces de cuivre. Le vent glacial hurle. Tu te lèves enfin, lentement, serrant les dents. Tu charges le corps glacial sur ton dos. Cris. Cris. La neige sous tes pieds émet un son plaintif. Tu avances en titubant. T'attends le mur pour te guider. Dans une taverne en face, un vieil homme en robe grise pose sa coupe. Ses cheveux et sa barbe sont blancs comme neige. Mais son regard est d'une clarté surprenante. Le disciple que je cherche depuis 300 ans est un petit aveugle. Le vieil homme secoue la tête en souriant légèrement. Le destin est bien farceur. Garçon. L'addition. Le vent du nord, tranchant comme un couteau, lacère ton corps frêle. Tu avances par à-coups jusqu'à la tombée de la nuit. Ce n'est qu'alors que tu déposes le petit corps raidi devant un dispensaire. Elle est déjà froide? Que viens-tu faire ici? Chercher des médicaments pour ma mère. Ta voix tremble. Ce n'est pas pour elle. Après avoir pris les médicaments, tu charges à nouveau le corps. Le vieil homme en robe grise, qui t'a suivi sans que tu le saches, se tient derrière toi. La neige qui tombe à gros flocons semble l'éviter. Tu serres l'urne funéraire, debout un long moment devant une boutique ornée de tissus blancs. Sur l'urne est écrit le nom Li Kuiwei. Et tu l'as enveloppé avec soin. Dans la tunique rose de ta sœur. En ramassant 2 petits pains durs et gelés, un léger sourire se dessine sur tes lèvres. Cette expression intrigue le vieil homme. En robe grise qui te suit. Il fronce les sourcils. Sa propre sœur est morte et il n'a pas pleuré. Mais 2 petits pains le rendent heureux. Dans la tempête, le vieil homme lève la tête et ricane. Un simple cultivateur de l'âme naissante ose me barrer la route? D'un pas, il parcourt des dizaines de lits. Dans un pavillon, le mage protecteur national de Bélian se lève précipitamment. Salutations, Seigneur. Au même moment, tu pousses une porte en bois qui grince. L'intérieur est d'une noirceur effrayante. Le vent glacial s'engouffre par la fenêtre brisée. Tu avances lentement en tâtant le mur. Tes doigts gourds font le paquet dans l'obscurité. Mère. J'ai rapporté les médicaments. Ta voix est très basse. Comme si tu craignais de réveiller quelque chose. Mais la pièce est si silencieuse qu'on entend les souris courir. Dans les coins. Sur le lit de terre. La forme sombre bouge. Et un appel, faible comme un souffle, se fait entendre. Guanqi. Tu es rentré?
À la lueur de la lune, Som Wanron se redresse. Ses pommettes sont saillantes. Mais son regard vers toi est aussi chaud que le soleil de Mars. Et puis ouais. Tes mains qui cherchent une bougie se figent. La flamme qui s'allume illumine l'urne enveloppée dans le vêtement rose. Elle est morte. Ta gorge se serre. Tu détournes le visage, n'osant pas la regarder. Le manoir a donné 10 sapèques en compensation. Je les ai cachés pour soigner ta maladie. Tu sors de ta tunique le petit pain, à moitié ramolli et le lui tends. Tu te retournes pour préparer la décoction. Som Wanron attrape ta main et remet le pain dans ta paume. Je n'ai pas faim. Ses cheveux secs tombent. Mais tu entends quand même les larmes tomber sur la natte de paille. Boum. La porte est soudainement défoncée. Le vent glacial, chargé d'une odeur d'alcool, s'engouffre. Tu frissonnes de tout ton corps, de froid ou de peur. Lida chante, entrant chancelant. Son visage bouffi et son nez rougeau passent les premiers par l'encadrement de la porte. Petit morveux. J'ai entendu que ta sœur est morte. Où est l'argent de la compensation? Où est l'argent? Le hurlement de Lida chante fait trembler les poutres. Tu serres les herbes médicinales, figées sur place. Les jointures blanches. Mais tes yeux, qui ne sont pas complètement cachés par le bandeau, sont repérés par Lida chante. Clac. Une gifle t'envoie au sol. Les herbes se répandent partout. Bâtard. Combien de fois je t'ai dit de bien couvrir tes yeux de malheur? Lida chante te roue de coups de pied en t'insultant. Chaque fois que je vois tes yeux, je perds de l'argent. Tôt ou tard, je te les arracherai. Tu te recroquevilles, protégeant ta tête, comme un chat sauvage, trempé par l'averse. Tu as trop vu cette scène ces 3 dernières années? Depuis que vous avez fui la famine. Pour vous réfugier chez cet oncle? Et que votre vie est devenue un enfer. Soudain, un liquide chaud coule sur ton visage. Tu lèves la tête et vois ta mère, le front en sang, qui te protège de son corps. Ne frappe pas l'enfant. Je t'en supplie. Lida enlève une planche de bois, prête à frapper. Vieille malade. À quoi bon te soigner? Tu ferais mieux de mourir comme ta fille et de rapporter de l'argent. Tu sens le sang collant sur ton visage. Tu réalises soudain que le sang de ta mère est plus chaud que les herbes. Le sang coule sur tes joues. Tu deviens fou. Tu t'arraches des bras de ta mère. Quand tes doigts touchent le couteau de cuisine, ton sang se met à bouillir. Pour la première fois en 3 ans, tu hurles sur cette brute. Tais-toi. Si tu n'étais pas un joueur invétéré, la maladie de mère ne se serait pas aggravée à ce point. Et ma sœur n'aurait pas été vendue au manoir Zhao pour y mourir d'épuisement. Sous le bandeau, tes yeux sont rouges. La haine accumulée pendant des années trouve une issue. C'est toi qui devrais mourir. Lida chante. L'homme ivre cherche une arme en titubant. Ton oui s'affine. C'est le moment. Le clair de lune sur la lame fait jaillir une lueur froide. Lida chante. Paniqué. Attrape une jarre et la lance. Tu esquives agilement. La jarre explose à tes pieds. Et des pièces de cuivre teinté roulent partout. Le bruit familier de l'urne brisée te frappe comme la foudre. Sous la lune, les pièces éparpillées brillent d'une lueur froide, chacune tachée du sang et des larmes de ta sœur. Je suis riche, dit Sapek. Lida chante éclate d'un rire dément. Sa voix d'ivrogne pleine de cupidité. Cette fois, je vais me refaire. Tu restes figé.
Tes ongles s'enfonçant dans tes paumes. Les souvenirs déferlent. Tu as grandi en ayant faim. Sans même connaître le visage de ton père. Il y a 3 ans. Vous réfugier chez ce lointain cousin a été le début d'un cauchemar. Le pot de riz était toujours vide. La maladie de ta mère s'est aggravée. Mais cette brute a jeté l'argent destiné à la soigner dans le jeu. Aujourd'hui, j'ai la main heureuse. Dans tes souvenirs, ce visage dément crie encore, si je gagne, nous aurons tous une vie meilleure. Et le résultat? Ta mère est tombée malade. Ta sœur a été vendue au manoir. Et tu as dû mendier pour survivre. Aujourd'hui, tu as enfin réussi à obtenir 2 petits pains à la farine blanche. Tu pensais que ta mère pourrait enfin manger à sa faim. Mais maintenant, cette brute ne laisse même pas l'argent de la vie de ta sœur. Sous la lune, tes poings serrés tremblent. Si seulement tu pouvais voler comme les immortels des légendes. Pourrais-tu mettre fin à ce monde cannibale? Les injures de Lidachan résonnent encore. Morte? Elle est morte. À quoi bon brûler ses cendres? Tu lèves lentement le couteau de cuisine. Les jointures blanches. Somme Wanron. Adossé au mur. A une lueur de douleur dans les yeux. Mais ne t'arrête pas. Elle sait que lorsque son mari joueur l'aura enterré, son enfant sera le prochain à être vendu. Peut-être que c'est mieux ainsi. Un éclair de la lame. Un liquide chaud éclabousse ton visage. Lidachan tombe. Les yeux écarquillés. Comme s'il ne pouvait y croire. Même dans la mort. Tes jambes flageolent et tu t'effondres dans le sang. Somme Wanron sent un voile noir tomber sur ses yeux. Mais se force à te faire signe. Gwanki. Viens ici. Tu te jettes dans les bras de ta mère. Tremblant. Elle t'étreint. Fermement. Sa paume couvrant tes yeux. N'aie pas peur. C'est mieux qu'il soit mort. Laisse ta mère te regarder encore. Tu relèves la tête. Les larmes déferlant. Mère. Vas-tu m'abandonner aussi? La vision de Somme Wanron devient de plus en plus floue. Elle regarde la neige tomber dehors. Elle murmure, mère n'a pas été capable. Tu as trop souffert. Plus tard, tu devras devenir un homme honorable. Prends une femme. Et des enfants. Mère te regardera depuis le ciel. Tu dois bien vivre. Et voir toutes les montagnes et rivières de ce monde. Tu sens un vide dans ton dos. La main de ta mère retombe. Sans force. Mère. Ton cri déchirant résonne. Mais n'obtient plus de réponse. Tu restes affalé dans les bras de ta mère. Tes larmes brouillant ta vue. Je n'ai plus de mère. Ni de foyer. Tes doigts tremblants caressent le visage glacial de ta mère, essayant de graver cette dernière chaleur dans tes os. Dans le vent et la neige, tu frappes de nouveau. À la porte de la boutique au drap blanc. Le gros patron ouvre avec impatience et s'énerve en te voyant. Encore toi? Je ne t'ai vraiment pas surfacturé ces 10 sapèques. Pieds nus. Dans la neige. Tu baisses la tête. Ta voix rauque. Ma mère est partie aussi. Pouvez-vous m'aider à la transporter? Je n'y arrive pas seule. Les injures du patron cessent. Il te tire à l'intérieur et t'enveloppe dans une vieille veste matelassée. Sa voix s'étrangle. Réchauffe-toi d'abord. J'y vais. Enfant. Pourquoi ne viendrais-tu pas travailler pour moi? Avec moi. Au moins. Tu n'auras pas faim. Cette marque d'attention inattendue fait s'effondrer tes dernières défenses.
Tu t'accroupis et pleures à chaudes larmes comme un enfant. Devant le fourneau. Tu t'agenouilles et te prosternes devant les flammes ardentes. Mère. Je n'oublierai jamais votre bonté. Je vivrai bien. C'est promis. Le vieil homme en robe grise, succiant, se tient sur un nuage. Faisant des calculs. Il soupire. On ne peut aller contre le destin. Même moi. Je suis impuissant. Quand tu reviens chez toi à travers le vent. Et la neige. Tu trouves Succiant qui attend déjà. Qui cherchez-vous? Demandes-tu d'une voix rauque. Une lueur jaillit de la main du vieil homme. Et une épaisse veste matelassée se pose sur tes épaules. Il s'accroupit. Et ses grandes mains chaudes serrent tes petites mains gelées. Enfant. Veux-tu venir avec moi? La voix de Succiant est douce. À partir de maintenant, je serai ton grand-père. Tes yeux engourdis tremblent légèrement. La chaleur de sa paume te pique le nez. Des larmes silencieuses coulent. Est-ce que je pourrais manger à ma faim? Succiant te serre dans ses bras. Sa voix tremblante. Oui. Non seulement tu mangeras à ta faim, mais tu seras aussi chaudement vêtu. Tu hoches doucement la tête. Dans cette campagne désolée, ne reste que 2 nouvelles tombées d'Issapek. De cuivre. Tu ne gardes qu'une seule pièce sur toi. Comme ultime souvenir.